أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьуьрметлу стхаяр, вахар, эхир вахтара чаз гзаф суал къвезва, мавлид гудай ихтияр авани, авачни. Чаз сад лагьайди мавлид вуч ятӀа, гьадакай ихтилатиз кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа са шей ихтияр авани, авачни чир хьун патахъай килигна кӀанда а шей вуч ятӀа. Гьам чир хьана кӀанда чаз, гьам кӀвалах гьам чаз чир хьайидалай гуьгъуьниз ахпа чаз чир жеда хьи, ам ихтияр авани, авачни. Мавлид има сад лагьайди мусурманар санал кӀватӀ жезвай мярекат я. Чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гьадисда лугьузва хьи, эгер мусурманар санал кӀватӀ хьана, Аллагь зикир ийизватӀа, Аллагьу Таалади гьа межлисдиз регьим ракъурзава. Кьвед лагьайди, и мавлид мярекат гатӀумзавайди Къуръандилай. Къуръан кӀелуниз чӀехи тир сувабар ава. Аллагьу Таалади вичи Къуръанда лугьузва, куьне Къуръан кӀела лагьана: بسم الله الرحمن الرحيم، ورتل القرآن ترتيلا, куьне Къуръан иердаказ кӀела, иер сесинал кӀела лугьузва Аллагьу Таалади. Ва анал лугьузва хьи, калима шагьадат гъизва. Калима шагьадат има а келимаяр я хьи, эгер мусурман тушир инсанди рикӀе ягъана, Аллагь сад я лагьана, Мугьаммад пайгъамбар гьахъ я лагьайтӀа, адакай жезва мусурман. Эгер вич мусурман я лугьузвай инсанди лагьайтӀа, зун Аллагьдихъ ягъазвач ва я пайгъамбардихъ ягъазвач, ам мусурманвиле акъатзава. Гьабур гьахьтин келимаяр я. Чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, بني الإسلام على خمس, дин ислам вад дестекдикай ибарат я, вад чӀиникай ибарат я, гьабурукай сад лагьайди شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله, шагьидвал авун Аллагь сад тирди ва Мугьаммад пайгъамбар гьахъ тирди. Ва и мавлид мярекатдал кӀелзава салаватар. Аллагьу Таалади Къуръанда лугьузва хьи, إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Аллагьди ва малаикри пайгъамбардиз салаватар гъизва. Эй мусурманар, куьнени пайгъамбардиз салаватар гъваш. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин гьадисар ава салаватдикай. Салаватдиз гьихьтин сувабар аватӀа. Ва анал чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин тарифар ийизва шиир къайдада. Чаз чизва хьи, чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин патав авай тир сагьабияр шиирар кӀелзавай чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдикай. Гьа вахтунда гзаф шиирар машгьур вахт тир. Диндин душманри, чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин душманри кӀелзавай шиирар чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдикай пис патахъ. Чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин патав гузвай асгьабар гьабуруз жаваб хьиз, чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин тарифралди шиирар кӀелзавай. И мярекатда, мавлид мярекатда, чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин уьмуьрдикай ихтилат ийизва. Инал дин исламдин ихтилатар ийизва. Чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, الدين النصيحة, дин им насигьа я. Дин им хъсандаз хъсан кӀвалахдиз эвер гун я. Ва Аллагьу Таалади Къуръанда лугьузва хьи, куьне хъсан кӀвалахриз эмир це ва пис кӀвалахрикай яргъал хуьх лагьана веси ая инсанриз. Ва и мавлид мярекатда ийизва дуьа. Дуьа, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, الدعاء مخ العبادة. Дуьа им лугьузва, ибадатдин вичи маст я. Ва са бязи чкайра лугьузва хьи, الدعاء هو العبادة. Дуьа им ибадат я. ГьакӀ хьайила дуьадизни чӀехи суваб ава. Ва и мавлид мярекатдал садакьа гузва. Садакьани има чӀехи суваб авай кӀвалах я, ахиратдин юкъуз садакьа себеб хьана Аллагьди жегьеннемдин цӀукай хуьн мумкин я, ва и дуьньядални хатабуларикай Аллагьу Таалади садакьа себеб яз, кьабул тир садакьа себеб яз хуьда. Има мавлиддал жезвай кӀвалахар. Гила мавлид гьикӀ хьана ийизвайди я, вучиз ийизвайди я, мавлид вуч лагьай чӀал я? Мавлид има чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Аллагьди и дуьньядал ракъурна лагьана шадвилин мярекат я. Аллагьди чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم чаз ракъурна лагьана шукурдин мярекат я. Шад жеда, Пайгъамбар и дуьньядал ракъурна лагьана шад жеда ихтияр авани, авачни чи лагьайтӀа, Аллагьу Таалади Къуръанда лугьузва хьи, بسم الله الرحمن الرحيم، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Вуна лагь, чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, чаз, вичин умматдиз лагь, بفضل الله, Аллагьдин чаз авуна фазилат, хъсанвилериз килигна, وبرحمته, ва Аллагьдин регьимдиз килигна, Гьабуруз, гьа и кӀвалахдиз килигна квез хвеши хьухь. И аят, قال السيوطي, имам ас-Суютиди вичин тафсирда Ибн Аббасалай гъизва и аятдин мана. Лугьузва хьи, فضل الله علم, Аллагьдин фазилат, Аллагьдин хийирвал чаз гузвай им илим я лугьузва. ورحمته محمد صلى الله عليه وسلم. Ва Аллагьдин регьим чаз гана, ам вуч я, ам Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم я. ГьакӀ хьайила чаз Пайгъамбар Аллагьди ракъурна лугьуз чна ийизвай хвешивал я, сад лагьайди. Ва хвешивал ийидай ихтияр авани авачни лагьайтӀа, им са тӀимил кьван хабар кьадай кас им Пайгъамбар вуж ятӀа чин тийизвай кас хьун мумкин. Вучиз лагьайтӀа чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم себеб яз Аллагьу Таалади чун жегьеннемдин цӀукай хвена. Чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Аллагьу Таалади ракъурна чаз регьим яз. Чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم чак дин ислам агакьарна. Чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди инсан вуч ятӀа, инсан гьикӀ хьана кӀанзаватӀа, гьи къайда инсан хьун патахъай эсил ам гьикӀ хьана кӀанзаватӀа, гьам агакьарна чак. Чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم чун жегьеннемдин цӀукай хвенайди. Гьам себеб авуна Аллагьу Таалади. Эгер са касди лугьузватӀа, и кас атана лагьана, ихьтин заз икьван хатурар авунай инсан атана лагьана, заз хвеши хьун ихтияр авани авачни лугьузватӀа, адаз чизвач ам вуж ятӀа. ГьакӀ хьайила и суал къвезвайди. ГьакӀ хьайила чна чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин уьмуьрдикай кӀелна кӀанда, ам гьихьтин тиртӀа ва ада вуч хийир чаз ганатӀа. Гила и кӀвалахар авазва, лугьун мумкин, вичи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди авунани, алимри вуч лугьузва, ам ви фикирар я жеди, бес алимри и кӀвалахдиз вуч лугьузва, дин исламдин алимри. Чаз чир хьана кӀанзава хьи, сад лагьайди, чна чун гьикӀ гъавурда акьазватӀа Къуръан, гьадис, чи фикирдиз гьикӀ къвезватӀа, адан гуьгъуьна фидай чаз ихтияр авач. Вучиз лагьайтӀа чи фикир жен мумкин дуьзни, дуьз тушизни. ГьакӀ хьайила чна килигзава хьи, дин, исламдин алимар, вирида хиве кьунвай алимар я лагьана алимри вуч лугьузватӀа, гьадаз килигна кӀанда. Гьабуру гьикӀ гъавурда твазватӀа и кӀвалах. Эгер гьабуру чаз лагьанатӀа, Къуръан ва суннади и кӀвалах хийир патахъ лугьузва, им дин исламда авай кӀвалах я, им Къуръан суннадиз акси кӀвалах туш, а вахтунда чнани лугьузва ам хъсан кӀвалах я. Эгер абуру лугьузватӀа им пис кӀвалах я, идакай яргъал хьухь, чунни гьадакай яргъал жезва. Шукур хьуй Аллагьдиз, чаз авазва алимар, вири исламдин умматди гьабур алимар я лагьана хиве кьунвай алимар. Чна, إن شاء الله الرحمن, гьисятда гьабуру вуч лугьузватӀа, абурун фикир вуч ятӀа, гьабуру и мавлиддикай вуч лугьузватӀа ихтилат ийида, إن شاء الله الرحمن. Сад лагьай чна гъин Ибну Таймия, гзаф и мавлиддиз акси акъатзавай инсанри Ибну Таймиядин ихтилатар, гьабуру кьабулзава. Гьабуру лугьузва хьи, Ибну Таймия чӀехи алим я лагьана хиве кьазва. Гила чна гьада вуч лугьузватӀа вичин ктабда лугьун. فتعظيم المولد واتخاذه موسما قد يفعله بعض الناس ويكون له فيها أجرا عظيما لحسن قصده وتعظيمه لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Лугьузва хьи, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم мавлид авун, гьам икӀа мавсим, им лагьай чӀал суварар хьиз хвешивал къалур авун, гьикӀ са бязи инсанри и кӀвалах ийизватӀа, и кӀвалахдиз килигна лугьузва чӀехи тир суваб жезва. Вучиз лагьайтӀа абуру и кӀвалах хъсан фикир аваз ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин дережа хкажун патахъай, чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин гьуьрмет къалурун патахъай ийизвай кӀвалах я, гьакӀ хьайила лугьузва идаз чӀехи тир суваб ава лугьузва. Ибну Гьажар Гьайтами, رحمه الله, ада лугьузва хьи, والحاصل أنه بدعة حسنة. Лугьузва хьи, и кӀвалах цӀийи кӀвалах я лугьузва. ИкӀ санал кӀватӀ хьана и кӀвалах авун, им цӀийи кӀвалах я. Анжах вири алимри лугьузва хьи, вири алимри лугьузва хьи, им хъсан кӀвалах я ва и кӀвалахдиз килигна, и кӀватӀ хьун им хъсан цӀийи кӀвалахрикай я. И кӀвалахдиз килигна суваб жеда лугьузва. Имам Абу Шама, шейх имам Навави, имам Нававидин, رحمه اللهдин шейх, гьада лугьузва хьи, ومن أحسن ما ابتدع في زماننا ما يفعل كل عام في يوم موافق ليوم مولده صلى الله عليه وسلم من الصدقات. Лугьузва хьи, и цӀийиз хьанай ихьтин хъсан кӀвалахрикай са кӀвалах я лугьузва, гьар йисуз чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дидедиз хьайи юкъуз кӀватӀ хьана садакьаяр гун ва шукур авун, има хъсан кӀвалахрикай са кӀвалах я лугьузва. Имам ас-Сахавиди, гила чна абурун гафар вири кӀел тавуртӀани, чна лугьун гьабуру вуч лугьузватӀа. Имам ас-Сахавиди лугьузва хьи, им цӀийи кӀвалахрикай са кӀвалах я. Ва лугьузва хьи, им хъсан кӀвалахрикай са кӀвалах я, идаз килигна суваб жеда лугьузва. Имам ас-Суюти رحمه الله лугьузва хьи, هو من البدعة الحسنة التي يثاب عليها صاحبها. Им лугьузва цӀийи кӀвалахрикай ва хъсан кӀвалахрикай я. Авур касдиз ава лугьузва суваб. Ва мад адан маса гафарни авазва, тарифзавай мавлиддикай чна гила вири ихтилат ийидач. قال ابن حجر رحمه الله. Ибн Гьажар رحمه الله лугьузва хьи, им лугьузва хьи, цӀийи кӀвалахрикай я ва суваб авай кӀвалахрикай я. Ва инал ада мисал язни гъизва хьи, чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Меккадай Мединадиз куьч хьайи вахтунда, гьижра авур вахтунда, адаз акуна гьана авай чувудри Ашурадин юкъуз сив кьазвай. Абуру хабар кьуна, куьне вучиз сив кьазва лагьана. Ада лугьузва хьи, Аллагьу Таалади Фиръавнан зулумдикай ва чан амукьуникай чикай хвена, Фиръавнакай хвена югъ я лугьузва Муса عليه السلام, гьакӀ хьайила чна сив кьазва. И вахтунда чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, чун Мусадиз генани мукьвал я, Муса عليه السلامдиз. Ахпа лугьузва хьи, чнани сив кьуна, гьабурни сив кьаз башламишна. Ида лугьузва хьи, гьакӀ хьайила чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم и дуьньядиз атана лугьуз, чаз хвешивал авун, чнани хъсан, инал лугьузва хьи, тек са сив хуьн ваъ. Ибн Гьажар Аскъаланиди инал гъизва: садакьа гун, сив хуьн, закат, ну, вуч кӀвалах хьайитӀани, Къуръан кӀел авун, вири ихьтин хъсан кӀвалахар, зикирар авун, гьихьтин кӀвалах хьайитӀани, Аллагьдиз мукьвал жезвай кӀвалахар авун, имани хъсан я лугьузва, хъсан цӀийи кӀвалахрикай я. Ибн Абидин, гьадани чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз мавлид авуникай, гьадан лугьузва: اعلم أن من البدع المحمودة, им хъсан цӀийи кӀвалахрикай я лугьузва. ГьакӀ хьайила чна гила вири алимрин гафар гъидач, чаз вахтни акьван авач, за чиз и алимар ибур садавайни, садазни ахьтин викӀегьвал жедач, и алимар дуьз рекьел алайбур тушир лугьуда. Вучиз лагьайтӀа и алимар гьахъ алимар я, дуьз алимар я лагьана, вири Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин умматдин мусурманри хиве кьуна алимар. ГьакӀ хьайила, эгер са касдиз мавлиддиз акси рахаз кӀанзаватӀа, чӀуру рахаз кӀанзаватӀа, чӀуру кӀвалах я лугьуз кӀанзаватӀа, адаз лугьуз кӀанзава хьи, и алимар чӀурубур тир лагьана. И алимри чӀуру кӀвалахдиз эвер гузвай лагьана. Аллагьди вичи хуьниз хьуй. Гила са бязи инсанри чи рикӀиз ихьтин шак тун мумкин я. Гьа, гьабуру чи рикӀиз твадай шак, гьихьтин суалар чаз гудатӀа, чна, إن شاء الله الرحمن, са тӀимил кьван килигда ва, إن شاء الله, жаваб гуда. Сад лагьайди, лугьун мумкин я хьи, икӀ санал я Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин вахтунда, гьадалай гуьгъуьниз 300 йис садни кӀватӀ хьанач. Куьн гьикӀ хьана кӀватӀ жезва? Сад лагьайди, чаз чир хьана кӀанзава хьи, эгер са шей Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин вахтунда авуначтӀа, гьадалай гуьгъуьниз а кӀвалах ийидай ихтияр авани авачни килигиз кӀанзаватӀа чаз, килигна кӀанзава гьам Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин суннадиз акси яни тушни. Эгер акси кӀвалах ятӀа, ихтияр авач. Эгер дин исламдиз акси кӀвалахар ятӀа, эгер кӀватӀ хьана анал чӀуру кӀвалахар ийизватӀа, эхь, ихтияр авач, цӀийи чӀуру кӀвалах я. Эгер гьанал кӀватӀ хьана Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин суннадиз акси тушир кӀвалахар ийизватӀа, а вахтунда а кӀвалах ихтияр ава. Им икӀ лагьанай касни язва хьи, сад лагьай имам аш-ШафиӀи رحمه الله. Ада лугьузва хьи, имам аш-ШафиӀиди лугьузва хьи, бидъа, цӀийи кӀвалах кьве жуьре ава лугьузва. Сад я чӀуру цӀийи кӀвалах. Им лугьузва хьи, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин суннадиз ва Къуръандиз акси тир кӀвалах. Им ихтияр авач лугьузва. Ва кьвед лагьайдини, им яз лугьузва цӀийи кӀвалах Къуръандиз ва суннадиз акси тушир. Ва ам ихтияр ава. Ва лугьузва хьи, эгер ам ихтияр авачиртӀа, бес Къуръан китаб, има са китаб хьиз авай тушир. Има Усман رضي الله عنه Умар бин Хаттабалай гуниз гьа вахтара кӀватӀна, ктаб хьиз кӀватӀнабуру. Эгер гьам ихтияр авачиз, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди тавунай кӀвалах ихтияр авачиртӀа, лугьузва хьи, ам кӀватӀдачир. Хъсан кӀвалах я, Къуръан кӀватӀна ам квахьин мумкин я лагьанабуру. Мумкин я ам амукь тавун, гьакӀ хьайила чна кӀватӀна лагьана Къуръан са ктаб хьиз. Ва таравигь кпӀар Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдилай гуьгъуьниз, гьада вахтунда ва гьадалай гуьгъуьниз жемятдихъ галаз санал ийизвачир. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин вахтунда, са тӀимил а вахтунда авуна, ада лагьана хьи, мад хъийидач, хъувуна кӀандач лагьана мад. Ва Умар бин Хаттаб رضي الله عنه вахтунда цӀийи кьилел гьам жемят хьиз хъувуна. Ва Умар бин Хаттаба лагьана хьи, вуч хъсан цӀийи кӀвалах тушни има лагьана. Имам ан-Навави رحمه اللهди лугьузва хьи, бидаа са шумуд жуьре ава. Лугьузва хьи, хъсанбур ава, хъсан кӀвалах, хъсан цӀийи кӀвалах, хийирлу цӀийи кӀвалах, ва лугьузва хьи, пис, диндиз акси тир цӀийи кӀвалахарни ава. Ва чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гьадисда лугьузва хьи, има сагьигь гьадис я, лугьузва хьи, гьи касди са хъсан цӀийи кӀвалах гатӀумайтӀа, гьадаз гьа цӀийи кӀвалахдин суваб жезва ва гьада геле фейи инсанрин сувабни жезва цӀийи кӀвалахдин. Им гьадис я. Ва лугьузва хьи, гьи касди пис цӀийи кӀвалах авуртӀа, гьадаз гьада гунагьни жезва ва гьада гуьгъуьна фейи инсанрин гунагьни жезва. Эгер са касди са цӀийи чӀуру пис кӀвалах чирнатӀа инсандиз, гьадаз суваб, гунагь жезва гьа кӀвалахдин вичиз. Ва ни гьа кӀвалах авуртӀа, гьабурун гунагьни жезва. ГьакӀни хъсан кӀвалахни. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлу стхаяр, вахар, чна эгер са кас лугьузватӀа, ам ихтияр авай туш, ва лугьун мумкин, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, гьар са цӀийи кӀвалах има дуьз рехъ туш, им чӀуру рехъ я ва чӀуру рехъ жегьеннем я. И гьадисдин манани алимри гайила, и маса гьадисризни килигна ва алимри гафариз килигайла, ам гьар са чӀуру пис кӀвалах я. Гьар са чӀуру пис кӀвалах. Има гзаф пай алимрин фикир икӀ я. Лугьун мумкин, бес Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьа юкъуз бес кьеначни, гьам хайи юкъуз кьин авуна. ГьакӀ хьайила квез гьам кьена лугьуз хвеши яни? Гьелбетда, мусурманриз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дидедиз хьун им чӀехи тир хвешивал я. Ва и дуьньяда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم финни им чӀехи тир хажалат я. Чаз чизва хьи, хъсан кӀвалах хьайила, чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин сунна я хвеши хьун, шукур авун Аллагьдиз. Я Аллагь, ваз шукур хьуй лугьун. Анжах са пис кӀвалах хьайила, а вахтунда ам рикӀел хуьз пис хьун ва яс хуьн, им дин исламда ихтияр авачир кӀвалах я. ГьакӀ хьайила Пайгъамбардиз яс хуьзвач. Анжах хвешизва хьи, чак дин ислам агакьарна, къени Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин дин вилик физва. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлу стхаяр, вахар, мавлид има дин исламда меслят къалурна, алимри меслят къалурна хъсан кӀвалахрикай са кӀвалах я. ГьакӀ хьайила, ийиз кӀанзавай касдиз им ферз туш. Им хиве ва авуна кӀанзавай кӀвалах туш. АвуртӀа и кӀвалах авуназ хьайитӀа, санал мусурманар кӀватӀ хьана, садакьаяр гана, гьи юкъуз хьайитӀани, тек са Рабиуль авваль, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дидедиз хьанвай варз ва маса варцарни, а кӀвалахдиз хьана суваб жеда ва а кӀвале берекат жеда. Вучиз лагьайтӀа зикирзавай чкадал Аллагьди берекат ракъурзава. Аллагь куьмек хьурай, Аллагьу Таалади чун гьахъ гьахъ хьиз гъавурда кьуна, акуна гьахъ гьахъдин гуьгъуьна фидай къуват гурай, батӀул батӀул хьиз акуна, гьадакай яргъал жедай Аллагьди къуват гурай. Аллагьу Таалади кьабул авурай чна ийизвай вири хъсан кӀвалахар, Аллагьди гунагьрилай гъил къачурай. Аллагьу Таалади чун дин исламдал кӀеви авурай. Амин, я Аллагь. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.